Hello guys, haino hai lamsago video kwtal o tini hingka hingke 16 February eko thanai tongo tabuk vote rwnani bagwi, tini ni vote din bla bagwi vote rwna thang tongo. Yang khe bachwi eko gunu bo thanai hingke bono kador phulwi tongo. Bo phunukgani back camera bai naithok norok sabai di. Eko naidi bo thanai photo phulwi rwkha gunu no, bini bumung asol hwnkhe Nancy. Eko Gracie ni bini kwkwi, Gracie khe lachijago. Yang ama hwnkhe pai tongo bini room o. Chwng hwnkhe diboro, borok kom hwnwi diboro thana naio. Hwnkhe kaisa kok nokno sanai. Tini vote jora jotono jani jani chajakmani party o vote rwbai di. Tai kebo bulai toklai rok tang lai di. Kaham kwrwng kheno vote rwui phai di. Hwnkhe je party borok kwbang hwnkhe bono tikinai, je party borok kom hwnkhe tikiya abono. So, nokno kwchana muchungo. Norok je chajakmani party no vote rwui tiki rwdi. Bulai toklai rok tang lai di aswkno. Phai di hwnkhe nong gwiwi norok bai malai siwano. Tai borok rok bwswk kwbang nongno chagwi rok phunukgani video. Wngkha ama pai tongo thanani bagwi. Wahini twi tukwi bokhorok suina kabo hwnkha hwnkhe. Kisa ani vlog o. Hi. Bini vlog no norok naithok jakha hwnkhe subscribe khai di tai like bo rwdi. Jeti, nwng sabno vote ri phai? Raja Motha. Hwnkhe nwng sabo tikino hwnwi tong pansuk? Raja te. Oh, hai da, Raja tikinai na? Tini Motha. Oh, da ka. Da ka khe chwngbo thangkha iko yango. Ama song gunu. Gunu sijaka gunu. Ko, omorok hwnkhe bumti song hwnkhe vote ri phaibai kha. Chwngkhe tabuk yang twi kai thanglai chenai mora saka twi. Kai de mano maya ang le, wana kha. Wa ma, kai de mano. Ang le kwlai khe ser, ang ta phre phre, wa ma. Kai thanglai kha no le. Ang te pala tabuk. Ma, borok kwbangma. Borok kwbangma. Bwrwi bo duita line, chwla bo duita line. Ma rwkha. Wa sino chaita rok tam thoto. Dak 12:30 siku. Borok bangmani. Borok bangmani, oro achugwi ma tongsiwo, chair kaisa manwi. Borok bangmani, borok bangmani. Siri borok bangmani. Koita jani ma marano vote. Salama sincha. Iko norok nuk mankha na, vote rwbai kha chwng. Tao khe nogo thang tongo vote rwbaiwi. Nini bagwi video aswk jora no.